1999. aastal 3. aprillil kell 13 ja Paul Pihelgas oli üks esimene ällikiigutajaid. No jaa, ta algus oli siin, hakatus oli varem, märtsis jah. Jaa, kolmadal oli juba nii ristsed või, kui valisime esimehe. Nimi ja, juba jah. Jaa, ja, no nimega oli kauplemest, no või Kretla sai. Jah. No kuidas see laps siis kasvas? No eest ta rabeles ka. Igati pidi. Esiteks ju ei oska selle tööga kuskilt hakata. Iga mees ütleb ikka, et minu põllu peal on külimike seda ja minu peal seda ja igaüks tahaks ikka hea vilja lõigata, et äkist juhtub, et saan vilja lõigata, saab ikka omal parema saagi ka. Aga no läks juba aasta kaks edasi, siis hakkas juba asi õige Euroopasse minema. Nagu peab. Ja. Esimeheks valiti talupidaja Heino Marrandi. Siin ka ja ega siin suurt midagi vahet ei tule, nüüd kui Juhan hakkab minema, tee täidjad tuleb järele kohe. Siin patare kohad seal. Sa peaks omal siis asema nüüd, asja sõnna ära nii, et kui ta tuleb kohe, hakkab sul täitma ja Juhan saab siit minema. Ma olen jälle. Kartulid järel küll veel, kas see oli ikka kogu aja läks või jätsid augud sisse ka vahepeale. No püüdsid, no kurat kahe inimesed ka ei jõua, mina teeks üksi peni ära selle asja. Teen küll. Ega ma muidugi kaua ei tee. No Heino Marrandi seda ütlemist, et ega ma ei jõua kaua teha, tuleb küll viguri jutuna võtta. Oli ta ju esimehena kolhoosi eesotsas üle 40 aasta. Retle rahval vedas. Juba esimesel kolhoosi aastal said inimesed tööest korraliku tasu. Taluperemehed ja perenaised ei põlanud kolhoosi tööd kera. Ka noorem rahvas ei pagenud massiliselt linnadesse. Edukale loomakasvatusele panid aluse juba taludes olnud head tõukarjad. Kolhoosi edu või ebaedu sõltus suuresti kolhoosi esimehe isikust. Üks sotsialistliku põllumajanduse paradoks oli see, et esimees pidi riigivõimu rumalaid korraldusi osaliselt eirama või pehmendama, sest muidu läks kolhoos hukka. Targalt isepäise esimehe juhitud kolhoos saavutas edu ning võimud andsid talle teatava isepäisuse andeks. Kui Marrandilt küsiti, kas isepäitsi minek närvi ei riku, siis vastas ta, selge mõistuse vastu toimimine rikuks rohkem. Eesti arukaim majandijuht. Nii iseloomustas Heino Marrandit minister Vellolind. Aga kohaliku memme Helene Saare sõnul oli Marrandi väga tubli ja tema ei olnud nõukogude inimene. Tema oli ainult kange majandusmees. Muidugi see oli suur rumalus niisuguseid inimesi üldse esimeseks panna, kes ei olnud põllumajandust töötanud ja sest mitte midagi ei teanud. Sest see paljas partei lustavus, see meil ei pane kolhoosi elama. See esimees ainult ei aita kolhoosi jalule või ei säädi elu nii nagu aja on. Need inimesed olid kogu aja ju maast ja põllust elanud. Ja tuli ka ju külvata ja künda ja saak korritseda ja eks me siis ikka elame kuidagi moodi. Muidugi ka suurt lootust jõukuks eluks muidugi kellegi ei olnud. Aga töö tuli teha ja maa inimesetega siis tal ju piinlik vaadata ka, kui see põld sööti jääb ja või vili koristamata jääb. Korjasime ära ja normi kohustused sellel väiksed olid. Ja vilja saaki, noh, praegu saaga võrreldes ta oli muidugi madal, aga ta ikka oli ka väga viga ei olnud. Sai normi päeval anda vilja ja kardulist ja raha ka ikka. No tuli anda, sest muidu inimene ju kuidagi moodi ei saa. Rajoonikeskus Türi. Linnalähetuses asub Stalini nimeline kolhoos, üleliidulise põllumajandusnäituse kandidaat loomakasvatuse alal mullu saavutatud näitajate ees. 21 paremat karjatalitajat kolhoosist on samuti näituse kandidaadid. Üle 5500 kilogrammi piima aastas lüpsis igalt oma gruppi lehmalt Erna Mihkelson. Sellise tulemuseni jõuab ta hea hooldamisega
ja loomade eeskujuliku söötsega. Siin näete eliitlehma päevas söödaratsiooni. 15 kilogrammi jahu, 8 kilogrammi kartuleid, 10 kilogrammi peete ja 10 kilogrammi heina. Tutvume ka teiste kandidaatidega. Siin on Alma Luuk ja Olga Aavi, kelle tubli töö aitas palju kaasa selleks, et kolhoos sai möödunud aastal ainuüksi loomakasvatusest sissetulekut üle 1 700 000 rubla. Tänavu tahavad eesrindlikud karjakasvatajad möödunud aasta tulemused tunduvalt ületada. Sügisesed põllutööd hakkavad jõudma lõpule. Põldudele on tulnud kartulikombainid. Traktorist Arvi Roster ja kombainer Nikolai Linnamägi koristavad Paide rajooni Stalini nimelises kolhoosis 3 hektarit kartulipõldu päevas. Õige peremees mõtleb homse peale. Parem sorti kartul läheb eri kuhjadesse. See on kolhoosi seemlefond. Stalini nimeline kolhoos Türi rajoonis. Üleliidulisel põllumajandusnäitusel jõudis tagasi lüpsja Linda Maamägi. Palju huvitavat on kolhoosi tootmise eesrindlasel teistele kõnelda ja näidata. Huviga vaatab kaasa toodud materjale noor lüpsja Tarja Veesma. Ta tahab rakendada kõike uut ka oma töös, et tõsta loomade produktiivsust. Olulise tähtsusega on tugev söödabaas ja hea hoolitsus loomade eest. Samuti aitab piimatoodangut tõsta kindlate söödaratsioonide kasutusele võtmine. Noorel eesrindlasel on palju õppida oma vanematel ja suuremate kogemustega töökaaslastel. Tema eesmärgiks on jõuda neile järele ja saada samuti üleliidulise põllumajandusnäituse kandidaatiks. Tarja Veesmaa lüpsis kuni 1. septembrini igalt oma grupi lehmalt keskmiselt 3763 kilogrammi piima. Iga päev toob sellele juurde uut lisa. Propagandameistrid maalisid maaelust omanäolist pilti. Kujutage vaid ette, kui palju vaeva võis kuluda, et pilti tegemiseks kõik ümbruskonna autod kolhoosikontori ette koguda. Retlast sai 6 aastaks Stalini nimeline kolhoos. Egas mõnele kehvale majandile saanudki suure juhi nime anda. Koos sellega tuli ka sõprust pidada nimekaimudega Veliki Luki oblastist ja Lätimaa. Käidi üksteiselt vastastikku külas, nii nimetatud sotsialistliku võistluse kokkuvõtteid tegemas ja elu uudistamas. Stalini nimest saadi lahti, kui riigi uued valitsejad oma eelkäija patuseks kuulutasid. 1957. aasta 20. jaanuaril hääletas üldkoosolek kolhoosi uueks nimeks Estonia. Külalisi huvitasid ka edasi kolhoosi uus ehitused. Kolhoosi esimees August Pent andis külalistele ülevaate kolhoosi majanduslikust tegevusest. Kui aga saabus õhtu, löödi lahti lõbusad pilliloor. Rukkilõikus läheb tänavu eriti kärmesti. Võrreldes möödunud aastaga on vabariigi kolhoosid ja sovhoosid viljakoristustööde kogumahus terve viiendiku võrra ees. Suksusid ja rohkeid ingesi sellel põllul pole vaja. Kombain SK3 ja Aleksei Aavik teevad kahekesi puhta töö. Tund ja tonn, tund ja tonn. Nii saadakse Estonia kolhoosis keskmiselt enam kui 20 sentnerit hektarit. Saak on tänavu hea. On aeg teha aasta kokkuvõtteid ja vedada sööta.
Türi rajooni Estonia kolhoosi lautades ootab heinakoormaid 450 piimavarikut. Nii võib siinseid lüpsilehmi õigusega nimetada. Igaüks andis neist ju keskmiselt 4200 kilogrammi piima aastas. Estonia tuli loomakasvatuses vabariigis esikohale. Kolhoosi eliitgrupis, keda hooldab Helene Mäsak, oli keskmine aastatoodang ligi 5500 kilo piima lehma kohta. 4,5 miljoni ruplane aastasissetulek võimaldab laiendada ka elamuehitust. Tupitsate perekond kolis hiljuti uude majja. Mulluse töötasuna tõid nad praegu kolhoosi aidast üle 2 tonni teravilja. Käes on järjekordne palgapäev. 15,000 rubla ainuüksi rahas saab vabariigi üks paremaid lüpsijaid Erna Mihkelson. Preemiana kingiti talle Pobeda. Nüüd on tal 2 masinat. Kui nii edasi läheb, sõidavad Mihkelsonid varsti igaüks oma auton. Lubage mul, seltsimeed, veel kord soovida kõigile tõsist töötahet ja edu teie edaspidisest tööst. Vabariigi ülemnõukogu presiidiumi esimees seltsimees Eiffel andis uutele sotsialistliku töö kangelastele üle Lenini ordenid ning kuldmedalid Sirp ja Vasa. Kõrgema autasu saab Türi rajooni Estonia kolhoosi esimees Heino Marrandi ja suur grupp teisi töökangelasi. Ministrite nõukogu esimees seltsimees Müülisepp kannab Harju rajoonile ning vabariigi parimatele majanditele Estonia kolhoosile, Kureküla sovhoosile ning Suure Jaani ja Viljandi traktorijaamale üle võidetud rändpunalipud. Au eesrindlastele! Uusi edusamme sotsialistlikus põllumajanduses! Meid Paide parima kolhoosi uude klubisse. Algab ühismajandi liikmete üldkoosolek. Ettekande teeb partei keskkomitee detsembri pleenumist osavõtja Eestimaa kommunistliku partei Paide rajoonikomitee sekretär Aadu Madik. Võtame näiteks komiteeri nimelise koloosi, kus on esimeheks seltsimees Andreev. See koloos võrreldes 1953. aastaga tõstis liha tootmist 40 korda. Tekib õige küsimus, kas Estonia koloosi kollektiiv ei või tõsta oma liha tootmist sel aastal tunduvalt rohkem, kui oli ette nähtud antud plaani. Ma mõtlen, et oleks õigem, kui me teie koloos... Sellised propagandistlikud väljapressimised ajasid esimehel harja punaseks. Praegused plaanid ei ole välja arvutatud, vaid välja mõeldud. Nad ei näita midagi. Mitte midagi peale popsi saamahimu. Rohi kasvab meie niitudel ja karjakoplides hästi. Sellepärast oleme ütelnud, et pange meile piimaplaanile rohkem ja lihaplaanile vähem juurde. Tehakse aga vastupidi. Tavaline hommik Estonia kolhoosis, kuid karjatalitajatele ebatavaline töö. Arvelaual lüüakse kokku Eliise Lutsu brigaadi sotsialistliku võistluse tulemusi. Kas täideti? Arvud rõõmustavad. 113 lehmalt aasta algusest kongressi avapäevani ligi 500 000 kilogrammi piima. Need saavutused ei ole aga piiriks. Aasta lõpuks 3000 liitrit piima üle plaani. Lubab ainuüksi kolhoosi parim lüpsja Erna Mihkelson. Estonia kolhoosil on oma koolimaja juba sügisest saadik. Seda me teame. Estonia kolhoosil ja koolil on nüüd ka oma võimla. See on vabariigi suurim ja parim kolhoosi võimla. Esimees Heino Marrandi avab spordisaali. Ja algavad jõu karikavõistluste finaalmängud.
Liidu tulevikku vaatav esimees Marrandi . Uueks aastaks kohe 2-0 kolhoosirahva kasuks . Saari valitsuse ajal ehitati meie kolhoosi territooriumile Retla koolihoonet . See on niinimetatud ministeeriumi kool , mis küllaltki ka suur kool sellel oli . Seda ehitas endine Alliku vald . Alliku valla territooriumil asuvad praegalt edasi ja Estonia kolhoos . Estonia kolhoos aga üksi päni 2,5 aasta jooksul oli võimeline ehitama 240 õpilase kohaga igati kaasaegse koolimaja ja sinna mahuvad praegalt õppima terve Alliku , endise Alliku valla õpilased . see ehitustegevus aga ei ole vähemalgi määral kahjustanud inimeste heaolu , nende palgataset . oleks loogiline , kui sellise sõnavõtuga oleks esinenud vallavanem või tolle aja külanõukogu esimees , sest koolide , lasteaedade , elamute , kultuurimajade ja teiste sotsiaalobjektide ehitamine peaks olema omavalitsuse ja riigi kohustus . kuid ometi tuli lõviosa ehitusobjektidest kolhoosidel endil ehitada . ja seejuures kujunes reegliks , mida jõukam kolhoos , seda enam pead oma õlgadele võtma . ja paratamatult pingutati , sest teati , et kui su piirkonnas pole infrastruktuur piisavalt välja arendatud , lähevad inimesed mujale paremat elu otsima . Estonias ei nurisetud ehituseks kulunud raha , küll aga ülekohtuse suhtumise pärast . oldi küll KEK-i liige , kuid kolhoosile anti teada , et tugevatele majanditele KEK ehitama ei hakka . oma ehitusbrigaad oleks ka ilma nendeta hakkama saanud , kuid plaanimajandusele tüüpiliselt valitses ehitusmaterjalide defitsiit ja iseehitajaid varustati viimases järjekorras . mullu moodustas Vabariigi tööliste teenistujate töötasu 670 rubla , kolhoosiliikmetel aga 184 rubla . Neid mehi , kes nagu Heino Marrandi juhtinud ühte kolhoosi 29 aastat , see tähendab algusest peale , on meil üksikuid . tõsi , kolhoos pole enam see , mis oli . Estonia on saanud tõeliseks suurmajandiks . kolhoos on Heino Marrandi elutöö . Endise kraavihalli põline unistus parandada kogu kasutatav maa oli vahepeal täitunud . viimane ühinemine naabritega tõi uusi maid ja töid lisaks . tööd Estonias osatakse teha . eelmise aasta keskmine töötasu oli kolhoosniku kohta 275 rubla kuus . 8 aastat hiljem ütleb Heino Marrandi . keskmine aastapalk on meie inimestel 5500 rubla . põhitöötajad , lüpsjad , traktoristid , autojuhid , seadalitajad teenivad 500-700 rubla kuus . meil on pangas 5 miljonit rubla vaba raha . seda raha ei peaks seal nii palju olema . kuhu ta panna ? raha peaks minema kapitaalmahutusteks . on täiesti ebanormaalne , et seda ei saa teha . Estonias ehitatakse tervisekeskust koos ujula ja arstijaoskonnaga . ehitatakse kultuurimaja , ehitatakse oma inimestele , kes teevad rasket kolhoositööd ja kellele pole kunagi tulnud töö tegemiseks linnast abi kutsuda . tervisemaja aastaid kestnud ehituslugu tegi tuska . pane või oma ehitusmaterjalide tehas püsti . aga võib-olla peame ka oma viinavabriku ehitama , äkki saab viin ka riigis otsa , haasisid naljahambad .
läheme tagasi mõisaaegsele naturaalmajapidamisele. Teeme ise endale kõik. Jõusööda, masinad, mis praegu tulevad küll tehasest, aga tuleb neid putitada, tugevdada, ümber ehitada. Ja võib-olla terves Eestis on olukord niimoodi, et ilma veisekasvatuseta ei ole võimalik üldse põllumajandust arendada. Meie kolhoosis on palju niisugust maad, kus teravilja ei ole võimalik kasvatada, on võimalik kasvatada peamiselt veisesööta ja sellepärast on meil veisekasvatus nagu peamine loomakasvatusharu. Ja kui ühte ala peame arendama, siis mida paremini seda arendame, seda kasulikum ta on. Aruanded näitavad, et Estonias on haritavat maad 6342 hektarit, millest 85% on kuivendatud drenaažiga. Maad ei ole eriti viljakad, keskmiselt 50 indepalli. Et vähegi taimekasvatuses saake saada, peab põllule andma suuri orgaanilise väetise koguseid. Kevatööd organiseeritakse Estonias hästi. Kõiki püütakse teha võimalikult parimal ajal. Iseloomulik on range tehnoloogiast kinnipidamine ja kõrge töödissipliin. Kuid vaatamata inimeste pingutustele, ei saa kõiki intensiivtehnoloogia nõudeid olemasoleva tehnikaga täita. Näiteks praeguse mineraalväetiste külviga jõuab külvatud koguses taimedini ainult pool. Siin on ilmne väetise raiskamine. Juba praegu on vaja kombineeritud väetise külvikuid, kus terad viiakse koos mineraalväetisega mulda. Kartulisaagikus on Estonias viimastel aastatel langenud. Ei saa kahelda kartuli maha panemise ja harimise kvaliteedis. See on tasemel. Mineraalväetisi on saadud küll 30% vähem, kuid ka see ei määra veel lõpptulemust. Seemne kartuli kvaliteet ja saagivõime aga küll. Külv käib ka kolhoosi metskonnas. 2800 hektari suurusest metsast saadakse oma ehitustele vajaminev tarvepuit. Taimekasvatust juhib peaagronoom Eino Ainsalu. 2300 hektaril kasvatatakse põldheina. See annab põhilise osa karja talvisest heinast ja kuivsilost. Maaparanduse jaoks on esimehel alati aega. Siin on mida näha ja mida teha. 85% haritavast maast on drenaažiga. See räägib juba iseenda eest. 1986. aasta teises kvartalis saab maaparandusele esimene ring peale, kuid ega sellega veel maaparandamine ei lõpe.
ja maaparanduse vastu tunnevad huvi ka põhjanaabrid soomlased. Milline see Eesti savitoru siis välja näeb? Estonia on ka heinaseemne kasvatusmajand. Eelmisel hooajal kasvatati 170 hektaril 52,4 tonni heinaseemet. Estonia taimekasvatuses aga seisavad ees uued ülesanded ja rajajooned. Ajaga tuleb kaasa minna. Eesti NSV-s ei ole põllumajandust võimalik arendada ilma orgaanilise väetiseta. Väetise probleemi lahendab aga ainult veise kasvatus. Estonia kolhoosi territooriumil oli veise kasvatus juba kodanlikus Eestis heal järjel. Need inimesed, kes tõuloomi enne ühismajandeid kasvatasid, hakkasid kolhoosis ausalt tööle ega lahkunud kodukohast kergemat elu otsima. 36 aasta jooksul on ühismajandis loodud puhtatõuline ja suure toonakuline piimakari, nii Eesti mustakirju kui punast tõugu lehmadega. Estonia kolhoos ei ole lihtne piimatootmis, vaid tõuveise kasvatusmajand. Piim on siin vaid üks toodangu liik. Iga aasta lehma kohta laekub siin aastas üle 3000 rubla, millest piim annab 58, liha 22, tõuloomad 20%. Kõige tasuvamaks ongi majandile tõuloomad. Nende rentaablus on üle 280%. Lehm peab suvel haljas sööta saama maksimaalselt. See on põhinõue. Haljas söötadest hinnatakse siin kõige kõrgemalt punast ristikut. Selles saab lüpsikarjale koostada ideaalse haljaskonveieri, kui täienduseks on veel üheaastane raihein ja sügise poole kaleega. Siia juurde antakse veel segajõusööta, 150-250 grammi 1 kilogrammi piima kohta. Tõuvaretus on keeruline ja aeganõudev töö. Olgugi, et on võimalik kõike ette näha, saame tulemustele otsustada alles järglaste lüpsma tulekul. Teatavasti tõid pöörde Estonia karjaaretusse Holstein Friisi pullid, eeskätt Grand Boy. ...1985. Aasta suvel külastasid üleliidulise Leenini nimelise põllumajandusteaduste akadeemia presiidiumi laiendatud istungist osa võtnud akadeemikud ja teadlased ka Estonia kolhoosi, et tutvuda majandi tõuveise kasvatusega. Külalistele jagas seletusi majandi peasootehnik, veterinaaria kandidaat Peeter Kibe. Kõigile sai selgeks Estonia kolhoosi deviis. Kasulikum on pidada 28 lehma 6000 kilogrammilise toodanguga kui 56 lehma 3000 kilogrammilise toodanguga. Estonias on juba ammu teada, et üldise piimatootmise tõusuga suureneb ka tõuloomade müük. 1985. Aastal müüdi riigile 700 tõulooma, 400 pulli ja 300 lehmulikat. Viimasel näitusmüügil Luigel kujunes Estonia kolhoosi 21 tõupulli keskmiseks müügihinnaks 6614 rubla. 1985. Aasta näitusmüügi kõige kõrgem hind, 10 000 rubla, maksti Estonia 17 kuu vanuse pulli eest. Estonias on Eesti peekonitõugu sigade teise klassi tõufarm. Sigade arv kõigub 6000 piires. Hobuseid on Estonias vähe. Alles planeeritakse neid uuesti kasvatama hakata. Elu on näidanud, et praeguse põllumajandusliku tootmise juures leiavad hobused kasutamist.
lõpetame filmi deviisiga. Ka meil tuleb edaspidi koondada tähelepanu mitte loomade arvu suurendamisele, kuna sellega on seotud suured kulutused uute farmide ehitamiseks, vaid intensiivmeetodite otsustavale juurutamisele. On läinud suureks. Juhatus korraldab aegajalt oma inimestele helikopterisõite majandi valduste kohal. Tänapäeva suures majandis on nii, et iga tootmislõigu juht juhib nagu oma tootmist ise, kuid üldine juhtimine on siiski kolhoosi esimehe õlgadel ja väga palju oleneb sellest, just töö tulemused olenevad. Kolhoosi esimees loob igale spetsialistile võimalused edukaks tööks ja meie majandis on need loodud. Piltlikult võib öelda niimoodi, et kolhoosi esimehe osa majandis võrdub dirigendi osaga orkestris. Orkestris võib olla palju andekaid muusikuid, kuid kui dirigent on kehv, ei tule koosmängust midagi välja ja sama on ka majandis. Väikesest põllumajanduslikust artellist on välja kasvanud suur majand, kus on ligemale 900 kolhoosi liiget ja üle 10 000 hektari maad. Estonia on üks vähestest majanditest, kus pole kunagi kasutatud võõras tööjõudu. No, tööjõud jätkub jah, ega me võõrast tööjõudu ei tarvita, aga eks see tööjõud mõnel puhul jätab nagu soovida. Iga inimene ei tunne, et siiski vaja on tööd teha, et muidu midagi ei tule ilma ja ilma tööta ei ole kellegi õigus ka midagi ilmas tarvitada. Iga üks seda aru ei saa ja sellest on vega ja distsipliini hoidmisega küll tegemist siin. Heino Marrandi on ütelnud, et Eesti talupoeg peab olema nagu Vargamäe Andres, töökas ja õiglane. Siis läheb elu tõusuteed.